Prezidente Tribunál Rekursu deklara la iha limitasaun tempu atu foti desizaun ba fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'ebé hato'o husi eis-titulár sira. Iha loron 24 fulan Outubru tinan ne'e, benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 hato'o pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa. Maibé besik fulan rua ona Tribunál Rekursu seidauk deklara buat ruma kona-ba pedidu fiskalizasaun abstrata ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e. Prezidente Tribunál Rekursu Afonso Carmona hateten, fiskalizasaun abstrata susesiva ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia sei iha prosesu nia laran no la iha limitasaun tempu atu Tribunál Rekursu foti desizaun. Hanesan ne'e, ko'alia prosesu, ha'u dehan bik, ha'u la komentáriu kona-ba prosesu. Tanba nia regra ne'e, prosesu ne'e distribuisaun ba juís. Entaun, juís titulár ne'e sei halo prosesu tanba tenke halo notifikasaun ba parte kontráriu para fó resposta, buat sira sei la'o, tanba ita labele termina bainhira. Agora, importante ne'e la'o tanba prosesu tama mai tenke ba, entaun, fó tempu. Ne'ebé ha'u labele halo predisaun katak fulan ida hotu, fulan, tanba depende nia prosesu. Importante nia andamentu la'o para labele viola, labele juís ne'e mak komete erru. Maibé nia la'o, prosesu la'o ba mai di'ak hela, entaun, ita hein juís ne'e sei termina nia prosesu. Depois, ikus mai sei envolve juís na'in hira atu halo deliberasaun. Tanba ne'e ita hein, ha'u labele komentáriu. Tanba se lae, orsida imi dehan Prezidente Tribunál Rekursu, nia maka halo buat sira-ne'e, la'ós, buat ne'e regra, ita tenke tuir nia prosesu tanba ne'e, ha'u prontu hasoru konsekuénsia oioin, importante nia prosesu la'o tuir dalan. Ida-ne'e mak ha'u atu. Jadi imi hein uitoan tanba prosesu Parlamentu mak deside, mai Prezidente ba. Agora mosu fali husi Provedor Direitus Umanus. Entaun imi bá husu ne'ebá, labele husu ha'u. Husu ha'u ne'e mak prosesu la'o hela, mak ne'e de'it. Kona-ba deklarasaun estudante universitáriu Timor-Leste ne'ebé hateten katak sei halo asaun pasífika hasoru Tribunál Rekursu wainhira la deklara lalais konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia, Afonso Carmona hatán katak ne'e direitu estudante sira-nian. Sira atu halo ne'e sira-nia direitu. Agora nusá mak ita bele bandu? Agora Timor ne'e nasaun liberdade, demokrat, maibé labele liberdade, be liberdade liu. Nia iha limitasaun. Agora órgaun soberanu sira mós sira-nia kompeténsia, imi mós labele tama problema. Jadi buat hotu la'o iha demokrasia, ita respeitu. Ha'u hatete be kontrolu sosiál ne'e importante. Ita respeitu, maibé la influénsia desizaun tribunál. Tanba desizaun tribunál ne'e hodi povu nia naran, tan ne'e saida maka tribunál deside, karik la simu, kan iha nia kontradisaun lójiku be tribunál deside, mas imi langsung simu de'it. Projetu Lei númeru 11/6 terseira ne'ebé revoga ka hasai pensaun mensál vitalísia, aprovada iha finál globál ho votu a favór 62 iha Parlamentu Nasionál iha loron 26 fulan Setembru tinan 2025, no hetan promulgasaun husi Prezidente Repúblika iha loron 29 fulan Setembru tinan ne'e. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.